Tarihçilerin medeniyetlerin beşiği olarak adlandırdıkları eski Orta Doğu'nun devlet kavramının ilk olarak ortaya çıktığı yer olması dolayısıyla idare tarihinde önemli bir yeri vardır. Bu bölgede devlet kurumunun ve kamu yönetimi teşkilatının ortaya çıkmasına rol oynayan iki önemli etken bulunmaktadır. Coğrafi alan özelliği ve sosyal boyut. Özellikle farklı kültür ve medeniyetlerin buluşma ve kaynaşma yeri olan bu bölgede halkın müşterek sorunlara kolektif yaklaşma zorunluluğu sürekli bir idari yapılanmanın oluşmasına katkı yapmıştır. Bu bölge kavimlerinin sahip olduğu ruhsal ve mitik kökenli yönetim anlayışı, evrende düzeni sağlayan Tanrı'nın yeryüzünde yansıması olan devlet ve devlet kurumlarının oluşmasına psikolojik destekte bulunmuştur. Tarihin başlangıcı olarak kabul edilen M.Ö. 5000'lerden günümüze kadar geçen 7000 yıllık medeniyet tarihinde Neolitik dönemden global kozmopolitanizm adı verilen son döneme kadar geçen süreci başlatan, etkileyen ve bir bakıma tarihin akış çizgisini belirleyen en önemli olgu Orta Doğu'da yerleşik medeniyetlerin tarih sahnesine çıkmasıdır. Mezopotamya ve Mısır gibi yeryüzünün ilk medeniyetlerini doğuran Orta Doğu, modern anlamda devlet olgusunun ve siyasal örgütlenmenin kent devlet biçiminde kurgulandığı ilk merkezdir. Bu oluşumun Orta Doğu kaynaklı oluşunu ise Wittfogel'in kuramsal altyapısına attığı sulama olgusu ile açıklamak mümkündür. Tarih boyunca felsefeciler, bilim adamları, düşünürler, aydınlar, hatta din adamları tarafından kafa yorulan devlet kavramının ortaya çıkma sebebi pek çok farklı düşünce ve teoriyi de beraberinde getirmiştir. Fakat görüyoruz ki devlet denen kurum aslında çok basit bir sebepten ortaya çıkmış olabilir. Wittfogel'e göre sulamalı tarım kanal kazmayı, bakımını yapmayı, bentler inşa edip su baskınlarının geniş ölçekli denetimini gerektirdiğinden, devlet gibi otorite sahibi ve kaynakları sevk edici bir örgütün müdahalesini zorunlu kılmaktaydı. Nitekim Mısır ve Mezopotamya gibi ilk medeniyetler de Nil, Fırat ve Dicle nehirlerinin havzasında kurulmuştur. Bu nehirler tarafından sulanan kurak coğrafyalar ise M.Ö. 5000'lerden M.Ö. 500'lere kadar devam edecek olan 4500 yıllık Orta Doğu uygarlığının oluşumuna tanıklık edecektir. Bu dönemde Orta Doğu, bilhassa Mezopotamya oldukça özgün ve yenilikçi bir uygarlığın beşiği olarak komşu kültürlerden çok öndeydi. Fakat bu bölge idari olarak her biri yerel bir hanedanın yönetimindeki bir beyliğin mozaiği biçimine bölünmüştü. Bu siteler veya her birinin komşularından bağımsızlığını vurgulamak için kullanılan deyimle bu kent devletleri mihenk noktasını hiç tartışmasız dini, siyasi ve akli faaliyetlerin yoğunlaştığı birim olan kentlerin oluşturduğu bir toplum modeli geliştirmiştir. Bu anlamda arkaik ve hiyerarşize olmuş bu kentsel yapıların doğuşu da bir bakıma çağdaş dünyanın doğuşu olmuştur. Uygarlığın doğuşuna tanık olan Orta Doğu toprakları M.Ö. 5000'lerden M.Ö. 500'lere kadar sürecek olan 4500 yıllık insanlık tarihinin en uzun yönetim deneyimlerinden birisidir. Tarıma dayalı yerleşik ilk medeniyetlerin beşiği olan Orta Doğu Medeniyet Havzası ise temelde Mezopotamya bölgesi uygarlığının bir öyküsüdür. Mezopotamya, Orta Doğu Anadolu'dan başlayarak Basra Körfezi'ne kadar uzanan Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan bölgeye eski dönemlerde verilen addır. Zaten kelime olarak iki nehir arasındaki ülke anlamına gelmektedir. Yine bu bölge Doğu Akdeniz coğrafyasında bulunan Kenan ülkesi ile birlikte bereketli hilal olarak nitelendirilmektedir. Akdeniz ile Güney ve Orta Asya arasında bir köprü olan Mezopotamya, verimli tarım arazilerine ve canlı bir ticaret hayatına sahip olması nedeniyle çok sık istilalara ve göçlere uğramıştır. Bu durum da coğrafyanın, halkların ve kültürlerin bir etkileşim sahası olmasını gerektirdiği gibi maddi ve entelektüel boyutuyla medeniyetin ilk olarak bu bölgede gelişimine de olanak sağlamıştır. Bir başka deyişle uygarlığın doğumunda yerleşik ve göçebe halklar arasındaki uzun mücadelelerin yol açtığı kültürel etkileşimin çok belirgin bir yeri bulunmaktadır. Bu bölgenin medeniyet ve devlet gibi kavramlarda öncü olması genel olarak sulama olgusuna bağlanmaktadır. Buna göre devlet kavramının Mezopotamya'da yeşermeye başlamış olmasının nedeni Fırat ve Dicle nehirlerinin akışının düzensiz, kabarma zamanlarının ise belirsiz olmasıydı. Bölgede tarımın ancak sulamanın örgütlenmesi ve denetlenmesiyle mümkün olması, insanları gelişmiş su kanalları ve setler yapmaya ve bunları sürekli bakıma zorlamıştır.
Gerekli kanal şebekelerinin tesisi ve bakımı da geniş insan kitlelerinin tek bir otorite altında düzenli emek vermesini gerektirmekteydi. Başka bir deyişle halkların hayatlarını idame ettirebilmeleri için karşılaştıkları müşterek sorunlara bu denli kolektif yaklaşma zorunluluğu, ilkel anlamda belirli bir idari otoritenin ve bu otoriteye siyasal bağlılık duygusunun oluşmasına neden olmuştur. İdari otoritenin sürekli bir bağlılık duygusuyla siyasal otoriteyi oluşturması da bölgede tarihin ilk otoriter monarşilerinin kurulmasına zemin hazırlamıştır. Thorkild Jacobsen bu süreci ilkel demokrasiden mutlakiyet rejimine geçiş olarak görmekteydi. Jacobsen'e göre başlangıçta özgür insanlar geçici ve belli kriz dönemlerinde, örneğin bir sel baskını veya büyük bir kargaşa durumunda güçlüklerin aşılması için otoriteyi kısmen ve süreli olarak özel bir kişiye, kral veya rahibe devretmekteydiler. Bazı hırslı krallar emanet aldıkları iktidarı korumaya yöneldiler ve böylece idari ve hukuki otoritenin kalıtsal sahipleri ve devletin en önemli iktisadi yapısı olan kentin ana tapınağının yöneticileri durumuna geldiler. Öte yandan devletin burada oluşumunu açıklayan bir de ruhani gerekçe bulunmaktadır. Bu yaklaşıma göre ise devlet gibi omnipotent bir örgütün varlığı, bölge halklarının dinsel, ruhani inançlarının somut dünyadaki bir ifade tarzıdır. Orta Doğu'da kurulan bu ilk çağ monarşilerinin hierokratik nitelikleri de bu yaklaşım için önemli bir kanıt oluşturmaktadır. Bir başka deyişle bölgedeki kavimlerin sahip olduğu devlet gökteki sabit düzenin yeryüzündeki örneğidir. Tanrılar gökyüzünü nasıl yönetiyorlarsa devlet de yeryüzünü öyle yönetmelidir anlayışı, bölgede ilk ilke ve biçimleri verilecek olan devletin ve bunun ilk nüvesi olan teokratik siyasal ve idari düzenlerin de temel meşruiyet kaynağını oluşturmuştur. Kutsal devlet fikrinin şüphesiz eski Orta Doğu kavimlerinde siyasal ve toplumsal bir karşılığı bulunmaktaydı. Bunun en belirgin kanıtı ise ruhani ve dünyevi iktidar bütünlüğünün siyasal ve sosyal statüler ile ünvanlara doğrudan yansımış olmasıdır. Öyle ki Lugal sıfatlı ilk hükümdarlar patesi yani baş rahip ve ensi, naib gibi uhrevi manalar da ihtiva eden ünvanlarla ve kent tanrısının temsilcisi sıfatıyla sitelerinin başında bulunmaktaydılar. Ancak her ne kadar Mezopotamya'daki teokratik düzenin hakim bulunduğu devlet anlayışı dini ve politik güçleri tek elinde toplayan bir rahip kral yönetici profili çizse de bu hiçbir zaman tanrısallık iddiasına dönüşmemiştir. Kent devletleri veya geniş krallıklar halinde örgütlenen Mezopotamya halkları, Mısır'daki gibi bir tanrı kral otoritesini tanımamışlardır. Mezopotamyalılar, toprağın, insanların ve malların mutlak efendisi tanrıdır. Kral ise sadece onun naibidir düşüncesine sahiptiler. Öte yandan bölgedeki tinsel ve mitolojik dünyanın zenginliği ve egemenliği, kralın yanında ruhban sınıfı denilen yönetici bir sınıfın da ortaya çıkmasına neden olmuştur. Kentlerin hem idari hem de ekonomik merkezleri olan tapınaklarda yaşayan bu elit sınıf, tapınakların başında bulunan rahiplerden oluşmaktaydı. Merkezi bürokrasinin temsilcisi olarak bu rahiplerin yönetsel görevleri yanında ürünlerin tapınaklarda toplanması, muhasebe kayıtlarının tutulması ve pay edilmesi gibi iktisadi nitelikte görevleri de vardı. Ayrıca sulama kanallarının inşası ile bentlerin ve teraslama sisteminin düzenlenmesi, güçlü bir merkezi idari sisteminin gelişmesine yol açmıştır. Bunun sonucunda da rahiplerden oluşan etkili bir bürokrasi gelişmiştir. Rahipler binlerce insanın çalıştığı inşa faaliyetlerini yönlendirmekte ve bu yetkilerini de tanrılara dayandırmaktaydılar. Sistemin ve ruhani kültürün bir unsuru olarak doğan ruhban sınıfı, zamanla siyasal hüviyetlerinin ön plana çıkması nedeniyle hükümdarlarla güç ve yetki çatışması içerisine girmiştir. Bu durum, çağdaş devlet sorunlarından olan iktidar-bürokrat çatışmasının da tarihi temellerini atması açısından dikkate değerdir. Bu güç ve yetki çatışması, aynı zamanda günümüz laik devlet yapısının temellerini atması açısından da önemlidir. Çünkü ilk dini siyasi erk ayrım sürecini de başlatmıştır. Bu ayrımın ilk defa M.Ö. 3. bin yıldan itibaren Sümerler'de dini ve siyasi unvanların farklılaşması süreciyle başlamış olduğu kabul edilmektedir. Hatta 1939 tarihli Asur-Babil Krallığı'nın Dini Karakteri adlı kitabının yazarı René Labat'a göre Mezopotamya'da iktisadi yaşam
Başlangıçta toprağın ve onun ürünlerinin sahibi olan tapınağa bağlı bulunmakta ve Mezopotamya dünyasının siyasi tarihi, ruhban sınıfı ile krallık arasında aşama aşama gerçekleşen ayrışma biçiminde özetlenebilmektedir. Eski Mezopotamya'daki bu ayrışmadan sonra Orta Doğu'nun ve sonra bütün dünyanın kaderini değiştirecek olan yazı sisteminin Sümerliler tarafından M.Ö. 3500'lü yıllarda bulunması, uygarlığın başat gücünü de pekiştirmiştir. Geliştirilen çivi yazısı ve bu sistemle yazıya geçirilmiş olan Sami dili ilk uluslararası iletişim aracı olarak tarihe geçmiştir. Yazının ve alfabenin geliştirilmesi, düşünsel ve sosyal süreçlerin kayıt altına alınmaya başlamasına neden olmuştur. Bu sürecin kamu yönetimi bakımından önemi ise yönetsel hayatın sistematize edilmesi fikrini hayata geçirmede önemli bir araç sunmuş olmasıdır. Monarşik sistemde kralın kişisel mülkü sayılan ülke topraklarında hasat edilen, ambara konan veya önceden ayrılan ürünlere ilişkin bilgilerin saray arşivlerinde kayıtlı tutulması ve uyruklara ilişkin bilgilerin saklanması gerekliliği yazının idari yaşama dahil olmasını sağlamıştır. Bu gerekliliğin bir diğer sonucu da günü gününe kayıt tutan ve rahiplerden oluşan profesyonel bir merkezi bürokrasinin ortaya çıkmasına neden olmasıdır. Nitekim kimi tarihçiler burada genel bir profili çizilen Orta Doğu Mezopotamya uygarlığını bu niteliğinden dolayı rahip devlet olarak tanımlamışlardır. İnsanoğlunun ilk kez kent devletler şeklinde örgütlendiği Mezopotamya'da zamanla Sümerler, Akatlar, Asurlular, Babiller ve Anadolu kökenli Hititler hüküm sürmüştür. Mezopotamya'daki bu kent devlet deneyimleri zamanla hiyerarşik bir ağa dönüşerek sayıca az da olsa merkezde bir başkenti olan geniş imparatorluklara da dönüşmüşlerdir. Mezopotamya'da devlet diyebileceğimiz nitelikte bir örgütsel yapıya sahip olan ilk toplum olan Sümerlerin M.Ö. 4000'li yıllarda tarih sahnesine çıktıkları görülmektedir. Daha önce M.Ö. 5000 ile M.Ö. 2800'lü yıllar arasında bu bölgede yaşayan Tel Halaf, El Obeid, Uruk, Diremter ve Nasr kültürlerinin Sümer kültürünün oluşumunda önemli rolleri olduğu kaydedilmektedir. Indus Nehri veya Kafkasya üzerinden geldikleri tahmin edilen Sümerlerin bu bölgeye gelmeleri, Yakın Doğu'nun siyasal yapısını ve düşünsel dünyasını derinden etkilemiştir. Nitekim aşağı Mezopotamya'da kurulan bu kentsel uygarlığın hegemonik kültürü kısa zamanda Mezopotamya dünyası ile derinlemesine bütünleşmiştir. Sümerler Doğu ile Batı arasındaki kültürel etkileşimin sağlanması, bu etkileşimden melez ancak pek çok yönüyle özgün bir hegemonik kültür üretme ve siyasal idari üst yapı kurumlarının oluşturulması gibi birçok ilkeleri gerçekleştirerek uygarlığa çok önemli katkılar yapmışlardır. Sümerler, geliştirmiş oldukları çivi yazısı ile tarih öncesinin en gelişmiş medeniyetini ve devletini kurmuşlardır. Devletin ilk ilke ve biçimlerinin kent devletler şeklinde kurgulandığı Sümerler'de siyasal örgütlenmenin bu şekilde parçalı olması, siyasal birliğin ve barışın çok kısa ve süreksiz olmasına yol açmıştır. M.Ö. 5000'lerdeki Sümer kent devletlerinin bu yerelliği, günümüzde global bir nitelik gösteren sosyal ve siyasal süreçlerle tam bir zıtlık göstermektedir. Sümer siyasal yönetim şeklinin önemli bir özelliği, salt despotik ve feodal yönü ağır basan, askeri baskı aygıtlarıyla ayakta kalan bir devlet vurgusu taşımamasıdır. Sümerlerin sadece askeri yöntemlerle değil, ideolojik ve kültürel aygıtlarla birlikte devleti yönetmeleri, o zamanın daha kurumları oluşmamış toplumlarında değil, binlerce yıl sonra üretilen demokratik devlet kuramlarınca öngörülebilen bir olgunlaşmanın yansıması olarak değerlendirilebilir. Ancak bu özelliğin sadece Sümerler'de değil, diğer eski Orta Doğu devletlerinde de bulunduğu iddia edilmektedir. Örneğin Töre Sivrioğlu'na göre Mezopotamya'nın en erken devletleri bile zorunlu kalmadıkça şiddet aygıtlarına başvurmuyorlardı. En önemli silahları ideolojik ve kültürel olanlardı. Klasik tarım toplumunun temel özelliklerini en iyi biçimde yansıtan Sümerler'de ilk sınıflı toplum ve hiyerarşik tabakalaşma da ortaya çıkmıştır. Nitekim bu devlette siyasal iktidara katılım ve egemen güç, köle olmayan hür vatandaşlara tanınmış bir haktı. Fakat klasik sınıflaşma düzeyleri arasındaki farklılık, Grek uygarlığından daha yumuşak bir yapıdaydı. Sümerler kentlerin mihenk noktasını oluşturduğu bir toplum modeli geliştirmişlerdir. Bu kentlerin kurulumu da tamamen teokratik nedenlere dayanmaktadır.
Kentler tanrıların bir armağanı olarak kabul edilmektedir. Çünkü bünyesinde tanrıların ikametgahları olan ve zigurat adı verilen tapınakları barındırmakta, berkitmeleriyle de bunları korumaktaydılar. Bu yüzden Sümer kentleri için tapınak kent deyimi de kullanılmaktadır. Başlıcaları Nippur, Adap, Şuruppak, Umma, Uruk, Larsa ve Ur olan bu Sümer kentleri Lugal ünvanlı krallar tarafından yönetilirlerdi. Kent tanrısının temsilcisi sıfatıyla sitelerin başında olan Lugaller, zamanla alternatif bir güç olmaya başlayan rahiplerle güç ve otorite mücadelesine girişmişlerdir. Bu güç ve yetki çatışmasının günümüz laik devlet yapısının temellerini atması açısından önemli olan dini siyasi erk ayrım sürecinin başlangıcı olması yönünden özel bir önemi bulunmaktadır. Ancak bu ayrımın Sümer toplumunda siyasal ve idari düzeninde makam ve yetkilerin karmaşıklığı başta olmak üzere bazı olumsuz etkiler yaptığı da düşünülebilir. Nitekim Sümer yöneticilerinin Ensi, Lugal gibi değişik ünvanlara sahip olması da bunu kanıtlar niteliktedir. En az Sümerliler kadar önemli olan bir diğer Mezopotamya uygarlığı da Babillilerdir. M.Ö. 4000 ile M.Ö. 500'lü yıllar arası dönemde Orta Doğu'nun önemli dini ve siyasi güç merkezlerinden birisi de başkenti Babil kenti olan Babil Devleti'dir. Güney Mezopotamya'nın dini ve kültürel değerleriyle yüklemlenmiş bir megapol olan Babil, ilk mutlak krallık anlayışının ortaya çıktığı devlettir. Bu kent merkezli devleti bir medeniyet odağı ve hukuk devleti haline getiren hükümdarı ise Hammurabi'dir. Hammurabi kanunları adıyla bilinen en eski yasa ve yönetim kurallarını oluşturan bu hükümdar, kurumsal devlet yönetiminin ve bürokratik sistematiğin temellerini atmış olması bakımından kamu yönetimi tarihinde önemli bir yere sahiptir. Sümer ve Akatların töre, yasa ve fermanlarını sistematize ederek Sami diliyle yazdırtan Hammurabi, Babil merkezli bir hukuk devleti kurmuştur. Merkezi idareyi güçlendirmek için ülkenin her yanına memurlar tayin eden Hammurabi, bu kurumsal yapılanmayı yasal düzenlemelerle koruyarak siyasal birliği uzun bir süre koruyabilmiştir. Dönemin kamu yönetimine önemli bir katkısı da Babil klasizmi olarak anılan, duru bir gramer ve üslupla yazılan bürokratik diyalekti geliştirmeleridir. Akad dili ve Sümerlerin mirası olan çivi yazısını kullanan Babillilerin bu bürokrasi dilini geliştirmelerindeki amaç, iktidarı kutsallaştırma ve mutlak bir monarşi yönetimi kurma amaçlarını hayata geçirmektir. Hammurabi Kanunları Babil uygarlığının en önemli eseri ve sembolü, 282 maddeden oluşan Hammurabi Kanunlarıdır. Çeşitli konulardaki kralın kararlarını halka anımsatmak üzere bir dikme taş üzerine kazdırılan bu ilk yazılı hukuki metinler teokratik temellere dayanmaktaydı. Nitekim kanunların kutsallığını gösteren ve Kral Hammurabi'ye bu kanunları yazdırtan Güneş Tanrı'ya saygılarını sunduğu bir kabartmanın da kitapta yer alması, Hammurabi'nin bilinen ilk kanunların Tanrı sözü olduğunu da anlatmak istediği şeklinde yorumlanmaktadır. Bununla beraber ilk hukuki metinlerin gerek hazırlanış, gerekse uygulama evrelerinde dini ve mitik ideolojiyle temellendirilmesinin bunların meşruiyetini sağlama kaygısından ziyade uyulmasını manevi müeyyidelerle tamamlama eğiliminden kaynaklandığı düşünülebilir. Hammurabi kanunlarında düzenlenen toprak hukukuna göre iki tür toprak ve iki tür tarım emekçisi vardır. İlki Neolitik komünlerde yaşayan ve toprağa bağlı emekçiler, ikincisi ise herhangi bir hükümdarı ve tapınağa ait toprakta çalışanlar. Köle olmayan ve hukuki olarak tanınan bu ikinci grup kişiler topraklarında kiracıydı. Osmanlı'daki tımar benzeri bu toprak sahipleri, yarı özgür ya da bağımlı olarak yaşayan kişilerdi. Özel mülkiyet ve serbest ticaretin var olduğu Babil ülkesinde, Orta Doğu toplumlarının klasik hükümdar tebaa ilişkisine dayanan vatandaşlık düzeninden oldukça farklı bir yapı olduğu görülmektedir. Modern anlamda medeni hukuku ve kişi hukukunu da içeren bu yasal metinler, kadın erkek ilişkilerini ve toplumsal hayatı oldukça rasyonel ve çağdaş bir çerçevede değerlendirmiştir. Örneğin bu hukuk sistemi evlilikte tek eşlilik esasını kabul etmiş, istisnalarını da geçerli sebeplere bağlamıştır. Erkeğe ancak çocuğu olmadığı takdirde nikahsız bir eş veya yardımcı kadın seçme hakkı tanınmıştır. Yine Maurice'in Terekes'in eşit paylaşımı, kadının kendi medeni haklarını savunması,
hocasından kalan mirası yönetme gibi günümüzdekine çok benzer normlar getirmiştir. Bu hukuki kuralların müeyyidesi ise diyet ve kısas ilkelerine dayanmaktaydı. İslam fıkhında da önemli bir yeri olan bu kurallar, hür olmayan suçlular için göze göz, dişe diş esasına göre tatbik edilirken, asil özgür insanlar için maddi bir tazminat ödetmek şeklinde uygulanmaktaydı. Ayrıca suçlara getirilen cezalar da oldukça ağırdı. Kırbaçlama, dilin koparılması, el kesme, ölüm cezası ve benzeri cezalar vardı. Adalet anlayışını kurumlaştıran ve sistematize eden bu ilk yazılı kanunlar, kendisinden sonraki hukuk sistemlerini ve yönetim biçimlerini de önemli ölçüde etkilemiştir. Sunumumun bu son bölümünde konuyu toparlamak ve özetlemek gerekirse, yeryüzünün ilk büyük medeniyetlerini doğuran Orta Doğu, yaklaşık 5000 yıl kadar süren insanoğlunun bu en uzun yönetim deneyimi, ilk olarak step halklarının yerleşik hayat geçişini özetlemektedir. Tarım devriminin sosyoekonomik altyapısını şekillendirdiği bu dönüşüm geçiş süreci, örgütlü toplumsal yapıya, bir başka deyişle uygarlığın doğuşuna neden olacak tarihi şeridin miladı olmuştur. Bu büyük dönüşüm, Mezopotamya'da sosyal, ekonomik ve politik ilişkileri kökten değiştiren ve katlanarak çoğalan bir takım sonuçlara neden olmuştur. Örneğin toplumun hiyerarşik örgütlenmesi, kendine özgü özellikleri bulunan ve belli bir mekanda yoğunlaşan kentleri ortaya çıkarmıştır. Bu kent tipi hiyerarşik ağlar da devletin ilk ilke ve biçimlerinin kent devletler şeklinde kurgulandığı Mezopotamya idari yapısına ilham kaynağı olmuşlardır. Orta Doğu'da devletin ve yönetimin kurumlaşmış aygıtlarının ortaya çıkışı, bir dizi çok önemli ve geri dönüşsüz toplumsal ve ekonomik değişikliklerle ilişkilidir. Sulamalı tarımın merkezi kontrol ihtiyacı ile gerekli kanal şebekelerinin tesisi ve bakımı, nüfusun tamamının düzenli olarak çalıştırılmasını gerektirmekteydi. Bu gereklilik de tarihin ilk otoriter monarşilerinin bu bölgede kurulmasına neden olmuştur. Çünkü bu bölgenin özgün şartları, çok sayıda insanın düzenli bir örgütsel düzlem içinde çalışmasını gerekli kılmaktaydı. Bu da ancak mutlak bir siyasal bağlılık, gelişmiş bir bürokrasi ve yönetim teknikleriyle sağlanmıştır. Nitekim akarsulara değil de mevsimlik yağışa bağlı tarımın uygulandığı ve dolayısıyla kanal sisteminin bulunmadığı ya da gelişmemiş olduğu yörelerde, örneğin o dönem Avrupa'sında bu çeşit güçlü kent devletleri görülmemektedir. Mezopotamya'daki kent devlet deneyimleri, daha sonra eski Yunan'da ortaya çıkacak olan polis adlı kent devletlerine de öncülük etmiştir. Orta Doğu'daki kent devletlerin ortak özellikleri teokratik kökenli olmalarıydı. Bir başka deyişle ilk devlet ideolojilerinin temelini din yani tanrılar oluşturmaktaydı. Tanrıların bir armağanı olarak görülen kent devletleri, tanrıların ikametgahı olan tapınakların çevresinde kümeleşen insan barınaklarının bulunduğu yerlerdi. Bu durumun doğal bir sonucu da kentlerin Tanrı'nın naibi sıfatıyla Lugal ünvanlı krallar tarafından yönetilmesiydi. Değişik dönemlerde ve değişik toplumlarda ortaya çıkan bu kent eksenli oluşumların siyasal bir birlikten yoksun olmaları ise dikkat çekiciydi. Antik çağda Orta Doğu'da kurulan bütün monarşilerin temel karakteristiği hierokratik özelliklere sahip olmalarıdır. Devlete bu kutsiyeti atfeden genel inanış ise devletin Tanrı'nın göksel sisteminin yeryüzündeki örneği olduğu düşüncesiydi. Tanrılar gökyüzünü nasıl yönetiyorsa devlet de yeryüzünü öyle yönetmelidir anlayışı, bu bölgedeki teokratik siyasal yapının tinsel meşruiyet kaynağını teşkil etmekteydi. Bu mitik ve aynı zamanda dini ideolojiyi de yansıtan kutsal devlet inanışı da temelde yönetici kralın iktidarını ve otoritesini mutlak kılıyor ve pekiştiriyordu. Ancak bu dönemde yazının icat edilmesi, günü gününe kayıt tutan önemli yazıcılar, bürokrasinin de ortaya çıkmasına neden olmuştur. Öyle ki bu nedenle diplomatik ve ticari yazışmaları yapmak üzere ustalaşmış katipler sınıfı ortaya çıkmıştır. Bu yazıcılar bürokrasisi, söz konusu işlevlerinden dolayı da zamanla toplumda giderek artan bir etkiye sahip olmuşlardır. Nitekim bu etki, merkezi olmaya başlamaları, günümüze kadar sürecek olan iktidar bürokrat çatışmasının da tarihi ve sosyolojik kökenlerini oluşturmuştur.